Амма улууһун Болугур тыа хаһаайыстыбатын кооперативын Липпэлээх сайылыгын ыанньыксыттара быйыл сайын хаһааҥҥытааҕар да элбэх үүт ыы сылдьаллар. Көрдөрүүнү тупсарарга бостууктар, ыанньыксыттар тэрээһиннээх үлэни тэрийбиттэрэ төһүү күүс буолла. Саргылаана Харитонова салгыыр. Липпэлээх сайылыкка киэһээҥҥи ыам. Оруобуна аҕыс чаастан мотуор холбонон, үлэ саҕаланан барар. Ынахтар мотуор тыаһын истээт ааннарынан уочараттаһан бараллар. Сайылыкка 104 ынаҕы күҥҥэ үстэ сэттэ ыанньык сытыыр, икки бостуук маныыр. Хаһаайыстыбаҕа отуттан тахса сыл үлэлээбит Клавдия Михайловна үлэ тэрээһиниттэн үүт ыама үрдээтэ диир. Атырдьайдаары үҥүнэн түрүн баалабынан түрүн 9 тонна 9 сүөһү туттарыбыт түрүн 8 тонна 6 сүөһү туттардыбыт. Быйыл үүт хаһааҥытаан да элбэх диэн аатыбыт, онно бу режими тутуһаннар быйыл үүтү ыатылар, онно ынахтар иһин улахан хоммокко иннээбэккэ үчүгдүк итилэр. Ирина Христофорова ферма бастыҥ ыанньыксыта. Кини уонна Евдокия Платонова аҕыстыы тонна үүтү туттаран бастыҥ көрдөрүүлээхтэр. Сүүрбэн охтаахпын. Бэйэм өлбүтүм. Күҥҥэ 200 төрдүн Это условия үчүгэй. Бурдукку кэтер. Уппа. Уппа. Онтон Егор Осипов 90 сыллаахтан ыанньыксыттыыр. Оттуу сылдьар киһи солбудаһыга суох буолан, үлэтигэр ситэ оттообокко кэлбит. Ханан даҕаны ыанньыксыттары солбуйар киһи көстүбэтэ, туһугар улахан кыһалҕа. Хобуйааччы тиийбэт, ол бу радио ыҥыраллар, ыҥыран ыллылар. Үлэһиттэр бары туһунан дьиэлэнэн быр-бааччы олохтонон олороллор. Сайыҥҥы ыйдарга хамнастарын да ботуччу отуттан тахсалыы тыһыынчаны аахсаллар. Продукта им биэрэллэр өттүн маһыппоспут ыйын аайы босхо этсиибит туохха ыйга уонна тоҕуруот аһынан иин барда хааччыйа олороллор. Киһи эрэ санаата тохтуур сайылыгар түптэ буруота алтынньыга диэри унаарыйа. Өлгөм мэччирэҥтэн үрүлүйэр үрүҥ илгэни сомсон, сыллааҕы былааны хайаан да толорорго липпэлээхтэр санаалара бөҕөх. Саргылана Харитонова, Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.